Voor de RD-actie reisde ik af naar het Afrikaanse land Malawi. In deze serie leer je Alexander, Lindy, Timothy en Pastor Noah kennen. Zij proberen samen het verschil te maken. Vandaag komen de afgevaardigden van verschillende kerken hier bij elkaar. Ze presenteren het aantal mensen dat ze bijvoorbeeld hebben bereikt met de huwelijkscatechese, hoeveel kinderen er naar de zondagsschool komen en wat ze allemaal doen voor zieken en zwakken in hun communities. Door aan elkaar te presenteren hopen ze van elkaar te leren. To this network, we have 48 people, which are involved in the network, which do work voluntarily. Why do the people volunteer for this job? They are volunteering themselves just because we first taught them transformation, to be transformed, and when after being transformed, they have now opened their hearts to do this job voluntarily without expecting something. And in the first time, it was difficult for the other villagers, I can say the other members of the community, to see them working. They were telling them that you have received the money or you are getting something from them. But to say the truth, they say no, we are doing this for free just because Jesus loves us, Jesus loves everybody. And these people who are vulnerable, we are taking them as also our friends. And also we love them as the way we love ourselves. Yeah. Het kerkennetwerk start overal zogenaamde Seeds-projecten. Dat kan zijn van het repareren van de weg tot aan het starten van een gezamenlijke kippenboerderij. Het idee is om een klein zaadje te planten waarna het project zelfstandig wordt. The seed project of the chickens, the church people who are in churches, they have contributed the chickens, so that whenever they want to help somebody, they can sell the chicken and take the money to help someone. Yeah. Naast dat mensen in Malawi ver onder de armoedegrens leven, is er ook veel geestelijke armoede, vertelt Geoffrey mij. Anthu ambiri makamaka ndinena choyambirira kumbali ya thupi. Anthu ambiri ndi ovutikitsitsa amene ali ndi umphawi wadzaoneni kuti samatha kukwaniritsa kudya kumene m'madera mwawo, komanso kugona malo osakhala bwino. Imeneyo ndi kumbali ya thupi. Komanso kumbali ya mapemphero kuli anthu ena olumala, ena okalamba amene samakwaniritsa mwina kupita ku chechi, mwina chifukwa cha ukalamba, zimene zimachititsa kuti munthu uja mwina asakamve nawo mawu. Ndiye chifukwa cha kufunikira kwa chechi umatha kumayenda mamizi osiyanasiyana, zimene zimathandizira kuti chechi ikukamfikira munthu uja pakhomo chifukwa cha ndondomeko imeneyi. Ndiye chechi ndiyofunikira kwambiri chifukwa mavuto ngati amene akupezeka ku madera amenewo akutani akuthandizidwa. Hier achter mij zie je de vrijwilligers van de kerk met elkaar aan het werk. Ze bouwen een huisje voor een blinde man uit de gemeente. Zijn eigen huis is namelijk ingestort. Dit is een voorbeeld van een van de Seeds projects die de kerk hier oppakt. Zelfs de dominee is aan het metselen. What is the importance for the community of this Seeds project? Ichichi ndichofunika kwambiri kudera chifukwa number 1 chimaonetsa kuti aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Komanso zikuonetsa kunena kuti aliyense akuyenera kuti akhale ndi chitetezo chokwanira posatengera kuti ndiwooneka bwanji. Komanso kudera kuno ngati wina wathandizika ndeti ziwapanga anthu ena kuti asakhale otangwanika kapena ovutikanso munjira zina, kapena tiyerekeze wina wake chamchitikira choyipa, pamene wina chamchitikira choyipa kaya wamwalira chifukwa chosukira chitetezo, ndeti nonse ntchito zimakhala zoti zayima kudera kumatangwanika ndameko, pamene wina aliyense ali wotetezeka, aliyense amakhala kuti akugwira ntchito dera nkumatukuka. Chingo changa chokuti ndasangalala kwambiri. Ndi mavuto a nyumbawa ndi zambiri zomandisowa kumbali ya chakudya ndi zovala ndi khobiri loti ndikhoza kugula ndiwo ndi zomwe zimandivuta ine, moti apo ndisangalala kwambiri kupeza andijalira nyumba. Koma kuti chimene chimadetsanso nkhawa china chonena Have you seen the community change because of the church as a community? Yes, kusintha kulipo, chifukwa mwachitsanzo anthu amene amaoneka kuti mwina chifukwa cha amene akuonekera, amene amaoneka kuti ngosafunikira, panopa community ambomvetsetsa kuti anthu awawa ndi ofunika ndi anzathu, komanso zikupangitsa anthu ena kuti akhoza kuyamba kusiya zikhulupiriro zachikunja nkuyamba kupita kukapemphera. Did you yourself also join in one of the programs? Ntchito iyi yomanga nyumba tinayigwira nawo, chifukwa nditaona ngati mmene amakhalira agogowo kuti akugona povutika, nyumba si yabwino, inali ndi chiopsezo chifukwa yoti inali yoti denga ilibe, komanso ndiyonena kuti ili ndi ming'alu. Ndi msewu ndinaonanso kuti kwathu kuno ndikonena kuti msewu ndoti umatithandiza ife tomwe, chifukwa choti mwina ndikhoza kudwala ine kapena makolo anga, msewu woti tikhoza kudzatengerapo ka ambulance ifuna ibwere idzadutsa msewu omwewo, ndiye idzalephera kudutsa ambulance chifukwa choti chani, msewu suli bwino, zidzapangitsa kuti mwina matenda oti akadatha kuthandizika popita ku chipatala afera konkuno chifukwa cha chani, kodi cha msewu. And do you also sometimes face problems? Yeah, we face some problems because the committee members, or the CMC members, are the one who identify those needy ones. So sometimes we can have maybe 10 or 5 at once, and then it is difficult to choose who's the best one. But because we say no, of course there are many, but we first choose who is really, really needy. As you can see, the house. There are so many people who needed some houses, and we say no, we should first start with this one, Mr. Jackson, because when the rains came, Mr. Jackson completely have no house, and this house can kill him. There are some parts which we are not working with, and the churches from those areas, they have been calling to us that we have heard that churches are doing this and that to others, so how do you do that? Why are you not coming to us? Yeah, so just because of the limited resources, we are unable to reach them. Yeah, but they are eager, and they are calling day and night. Yeah. Wil jij ervoor zorgen dat Pastor Noah en de leden van de kerk hier meer mensen kunnen helpen? Steun dan de RD-actie.